Quizás si intento cambiar el no, entonces volver al modo fuera de línea. Quizás si yo... No, eso tampoco funcionaría. Esto es inútil. ¡Te atrapé! ¡Buena atrapada, hermano! ¿Qué? ¿Cuándo llegaste aquí? Mira, amigo, solo digo que si tuviera colas suaves y esponjosas como estas, las perseguiría también. No me vas a dejar vivir esto, ¿verdad? Nope.